My country people, na wa o, this life e get as e be. Anyways, we dey see am say God don begin dey pay. E don dey give them according to the way wey dem also take give May Edochie. My people, una know say because say May no dey talk, so many persons dey see wetin May go through as a normal thing. Na God na im stand for this woman o. I go explain so many things for this very video, make una see. And the reason why wey May go continue to dey reject Yul Edochie na because of the thing wey dem say Yul don go join. The man don dey diabolical. The man dey very, very hungry for fame. Yul Edochie want make im dey for parliament for Aso Rock. For that reason, una dey see am the way e dey come media, dey scatter yarn when it comes to that man wey dey call Rufai Oseni. Una also see am say Yul Edochie dey post insensitive post dem. All because of what? All because the man is anxious. E dey eager, or should I say desperate, for that very position, that political position wey im go fit use to take oppress May Edochie. Oh yes, because like this, the man no too get money again. Area don red. The things wey our actor be dey expect say na im go happen, e no dey happen again. So the man himself now dey so anxious say, okay, if acting skills no work, at least political one go work out. So na im make am wey e be say e dey do all these things. I see say that one no dey enough, eh? Yul Edochie still dey look for ways wey im go take sit down for Aso Rock, eh, by joining the cult wey dem say Yul join. And na that one na im make am wey e be say May Edochie pastor dey call on May and dey give am this prophecy even before e come begin dey come on the media, before media people come begin dey talk about am. May don already fair hear. E get some kind things wey be say I go release for this very video. That's why I want make una dey share this video as you dey hear am. Anyway, before I go continue with this gist, I want first of all welcome my amazing people first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. My ogbonge people, I welcome una o. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, abeg make una dey hit the subscribe button, turn on notification so you go dey notified anytime I drop a new one. And I want to say a very big thank you to my old, new, and returning subscribers. I appreciate una so much for una immense support. To my members, may God bless and replenish your pockets. Abeg, if you never join my membership, abeg hit the join button to join our big family. And if you have done that, thanks and may God bless you so much. My country people, if you no dey learn for wetin dey happen like this, which means you no go learn again o, because this one, e reach make person take learn. They say after when May pikin kpai, they say so many pastors dey reach out to May Edochie. But this one wey come later come happen, so wey make May come sit down say, hey, this one heavy, no be small o. When it comes to May Edochie mansion, una also hear the story how Yul Edochie take put so many things for there. Yul Edochie is ready. Just like the way wey e take dey act for movie, na so Yul Edochie don take dey very, very desperate to do some kind things, make him for take dey relevant. Because like this, the way wey e be say online in-laws come take dey drag am when it comes to the media space, when him go just talk, even when e be say him talk some kind things wey concern the government, the way online in-laws go take carry am, Yul Edochie want to remain relevant. And that one na im make am wey e be say like this, they say the pastors come talk to May Edochie, tell am say Yul Edochie say if e no do am by crook, e go do am by force. And that one na im make am wey e be say May come begin dey move with all those bodyguards. The matter wey carry me come here especially na the one wey be say when they come tell May some kind of ogbonge one, because May be still dey see Yul Edochie as that her man wey she know when she was so young and beautiful. Our queen is still very, very beautiful when she was so young. May still dey see am say something no dey right with this Yul Edochie. Na him make am wey that they say one the pastor come tell May some kind things. Na few we dey release now because why? The other ones they say e no go let May bring out. But like this, May don already know how to dey pull leg for ground. When it comes to the mansion, that time wey be say they come dey remove all those temple, they say that one na small one compared to wetin you go put hand now. And na because of say those very things for those temple, they don remove am comot for the mansion. Na him make am wey Yul Edochie now come go join wetin he go join. And these persons dey demand for the first wife. According to the information wey reach my hand, they say May Edochie, the things wey she be dey do before with Yul Edochie was controlled by Judy Austin. Na Judy Austin na him dey tell Yul wetin he go do with May Edochie. Na Judy Austin na him dey control anything wey concerns the affair between Yul and May. Say when May go tell Yul say, "I want to do this," Yul go go ask Judy Austin first. Judy Austin go tell am say, "Go tell am say make you no do that one. You no fit do am because and you no fit go there." Yul will do according to wetin Judy Austin talk. They come begin dey use Otumokpo, dey romaro Yul and May. Judy Austin was doing it. My people, all these things dey among wetin the pastors tell May. To the length wey be say the pastor tell May say, "You need to dey watch the ground where you put your leg. When you hear Yul Edochie, give gap, don't go near. You no need to see Yul Edochie. You no need to go near. If una dey court, e get the way they go take do am." And na so they take do am for court. The place where May dey for the talk, e no near where Yul for the talk when it comes to the courts. My people, the pastor also tell May pertaining wetin happen to her son. I fit tell una before that one say May know wetin they do to her son. Pastor don tell her. And it was a cover up from Judy Austin to lie say na pastor na him tell am wetin tell am say na May Edochie na him kpai pikin. Whereas Judy Austin was looking for a way to cage Yul Edochie the more, to soak Yul for inside that coven wey she want make Yul dey, to call the attention of Yul and to begin to dey manipulate Yul Edochie spirit, to begin dey carry am dey, as in dey deep am into deep things wey be say before you go fit deliver Yul Edochie, e go take time. My country people, that is the reason why wey be say the pastor tell May say, "See wetin e go do, see wetin e go do." But e go make sure say anything concerning Yul Edochie, any gathering where you dey, she no need to dey there. She need to run. Because why? Yul no get time again. Una remember yesterday wey be say the mama of Yul Edochie tell May say the meeting, May tell am say she no get time until the ending of this year. Because why? Because of some kind thing wey I no fit disclose for this video wey May Edochie receive in when it comes to the prophecy wey her pastor give am. They tell am how Judy Austin dey change, dey come before, but e don stop am now. Judy Austin no dey fit change come to May Edochie mansion. Why? Because of wetin the pastor do. I no go mention the pastor name. My country people, no be small thing o. The bodyguards had to stand for May. May Edochie change so many things for her mansion because of some powerful prophecies wey enter May Edochie caban. So for many of una wey go dey wonder say, "Ah, wetin make May no rest?" To the extent they even talk go reach the one wey be say May Edochie and Yul, when this matter never come out, they quarrel one quarrel wey last for 4 months. May and Yul no come dey talk. Before all these things come out, 4 months, Yul no come find May, May no go find Yul. They come dey. Small time, they come still settle. My country people, The pastor explain so many hidden things to me wey be say e no suppose dey for media. I no go fit explain that area. I just wan drop this one so that many of una go know say May dey very well, very aware of so many things wey una no even know. This woman don see so much for the hand of Yul Edochie. So if you dey see say May dey reject to even get any business with Yul, try make you, anybody wey dey quarrel say why May no gree wan go close to Yul, abeg make una send am this video, make e for know why. Because of so many things wey Yul don go put hand with the help of Judy Austin. May need to protect her own head to take be able to take care of her children. This woman don lose her son because of this saga. So you no go expect the woman say she no go dey spiritually and physically fit when it comes to anything wey concern her, especially when Yul dey look for her everywhere now. My country people, they tell Yul sef say make Yul come to the church. Yul refuse. Chai! The pastor come tell Yul say make Yul come meet am for church. Yul say e no go go. The pastor tell am say make dem get one-on-one discussion. Yul say e no go go. Why e come be say na priest own Yul go, but when e reach to that pastor, Yul go say e no dey go? Why? Una know say, make una take know say this pastor, e know Yul more than his shadow. If Yul talk now say, okay, make him and May come meet for that pastor's church, May go go. But will Yul go? The answer is no. They don first try am, tell am say, you wan see May? Oya, come to the church. Yul refused. My country people, they no gree make I explain some kind things. I go leave am like this. Like and share. Patience Blogs. I'll catch una for my next one. Una bye bye o.